Delay. Terkait dengan pohon tumbang di wilayah Kecamatan Winongan, posisi pohon tumbang di depan SPBU karena angin kencang sekitar pukul 14.30 pohon itu tumbang. Lanjut kami 3 pilar TNI Polri dan Satpol PP dengan dibantu dari tim BPBD Kabupaten Pasuruan melakukan pembersihan dan pengamanan lalu lintas. Alhamdulillah pukul 15.00 arus sudah bisa kita kendalikan dan berjalan dengan lancar, pembersihan selesai. Pemotongan dilakukan oleh Bansor PAC Pandaan, KSIC, semangat dan kendaraan dibuka satu jalur saat ini arah dari Malang menuju Surabaya.